Breizh. Ober ran gwerzennoù, ya, ober ran gwerzennoù. Met ne blij ket tamm ebet din bezañ anvet barzh. Va micher zo bet a-viskoazh troc'hañ buzhug. Ha komz 'ran d'am loened evel pa vefen tud. Va micher am eus kavet atav plijus, evel ma kav plijus ar pesk an dour. Met bez' eus traoù n'o c'havan ket plijus, hag en lavarout a rankan. Ne gavan ket plijus gwelout maezioù va bro o tistreiñ da fraost ha da repu d'al loened gouez. Ne gavan ket plijus gwelout savadurioù va bro o tremen e daouarn an estren evit un dornad paper. Ne gavan ket plijus tamm ebet gwelout kleuzioù va bro, framm ha stern ar broioù kelt, rac'het didruez ha diskiant. Ha yaouankiz va bro o redek d'ar c'hêrioù, da verzañ o nerzh ha frankiz o buhez, d'ar marc'her o goapao. Ne gavan ket plijus gwelout kozhidi va bro, e marv diaes ar c'hêrioù o ouelañ d'o foan gollet. Na mammoù yaouank va bro, o komz yezh ar marc'her d'o bugaligoù. Torfed eo terriñ ar jadenn, torfed eo kontammiñ ar ouenn. Ha den na sav e c'her da enebiñ, den pe ken nebeut. Setu ma ran gwerzennoù, n'eo ket va micher. Evit kuzh eno va glac'har, evit kuzh eno evel n'ur skrin perlez va daeroù. Ha neuze, pelec'h mirout an adenn diwezhañ, nemet e liorzh ar barzh.